Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэрбит сэрэдэ киэһэ үүннэ, эмиэ биир нэдиэлэ биллибэккэ көстүбэккэ ааһан хаалла. Онуттан үлэ-үөрэх кэнниттэн Саня Натария биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Үгүс түбүктээх үлэ-үөрэх күнэ түмүктэннэ, онуттан сэрэдэ киэһэ биһигинниин бииргэ күлэ-үөрэ, кэпсэтэ, сэһэргэһэ уонна биллэн турар тэҥҥэ ыллаһаргытар эһэтини барыгытын ыҥырабыт. Бүгүн киэһэ биһиги студиябытыгар саҥа ырыа сүрэхтэниэҕэ, ол курдук бу ырыа саха телевидениетигэр өссө да иһиллэ илик, онон көрөөччүлэрбит сэҥээрээриҥ диэн эһигини барыгытын ыҥырабыт. Оттон бу мантан инньэ биһиги үтүө киһинэн биэрибитигэр муус устар манныгы күнүгэр ыытыллар Весна на НВК, ол эбэтэр Сандал саас диэн ааттыыр улахан акциябытын сиһилии үрдэтэр буолуохпут. Маныаха биһиэхэ үгүс ыалдьыттар кэлэн барыахтара. Оттон бу чэрчитинэн биһиэхэ оттон биһи санатыахпытын баҕарабыт, ол курдук муус устар манныгы күнүгэр Биһиэхэ сарсыарда сэттэ чаастан күнүс 12 чааска диэри Тэтим саха радиотыгар Сааскытыы диэн сарсыардааҥы радиошоу ыытыллыаҕа. Онуттан бу күн устата арас күрэхтэр ыытыллар буолуохтара. Итиэннэ ааспыт сылга бары билэргит курдук араас элбэх сыаналаах бириистэри төнү сүүйэн ылбыккыт. Биллэн турар, бары өйдүүргүт буолуо, маннык жетоннары, билеттэри ылбыккыт. Бу да сырыыга эмиэ оннук буолуоҕа. Онон Кэтээн көрүҥ, көтүтүмэҥ, баҕар эн самый главный бириис хаһайына буолуоххун сөп. Оннук оттон бу программатын өтө сиһилии кэпсиир буоллахха, оттон муусута манна күнүгэр күнүс 12 чаастан, 12 ҥар чаастан, аҕатым сыыспат буоллахпына, бу биһиги компаниябыт сүрүн дьиэтин иннигэр Орджоникидзе уулуссаҕа проспект Весна диэн улахан бырааһынньык буолуоҕа. Дьэ манна улахан маастар-класстар, кэнсиэр, ырыа-тойук, үҥкүү-битии үгүс буолуоҕунан дьэ Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын бу күн эһигини барыгытын бииргэ биһигиниин буоларгытыгар ыҥырабыт. Манна оттон биллэн турар аҥардас олону бырааһынньык эрэ буолбакка аһаҕас эфир эмиэ ыытыллыаҕа, онон бу аахсыйаҕа эһигини барыгытын кыттаргытыгар ыҥырабыт. Оттон күнүс 4 чаастан, 3 чаастан этэ дуу? Күнүс 3 чаастан Snow Voice уонна Галя Виноград кэнсиэртэрэ буолуоҕа. Онтон күнүс 4 чаастан биһиги ханаалбытыгар Саха телевидениетыгар Весна на НВК диэн улахан бырааһынньыктааҕы эфир хаҕалыныаҕа. Бу манна дьэ эһиги купоннары купоннаргытынан сыаналаах бириистэри ойнотохторо. Ол курдук Барыта аһаҕас эфиргэ буолар, онтон эһиги бэйэҕит эмиэ кыттыһан бу сүүйүүлэргэ, онтон кими эҕэрдэ тыллаах биллэн турар эрийэн, кэлэн, смс-ка эмиэ смс-ынан кылгас нүөмэргэ эмиэ бэйэҕит илдьиттэргитин хонно тутатына ыытыаххытын сөп. Онтон ол онно жетоннарынан оонньонор кэмигэр кыайыылаахтарга быһа эфирга телефонунан эрийэн тиийиэхтэрэ. Онон бэйэҕит эҕэрдэҕитин эмиэ эфирга эфиргэ көрөөччүлэргэ уонна тэрийээччилэргэ анаан санааҕытын, эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Оттон дьэ бу бириистээх оонньууга хайдах кыттабытый диир буоллаххытына, биһиги НВК Саха диэн анал корпоративнай брелоктары атыыга таһаардыбыт. Ол курдук бу брелоктары эһиги атыластахытына эһиэхэ эбии махтанан туран атыылааччылар купон туттарыахтара. Бу купоннар бары туһунан нүөмэрдээх буолуохтара. Бу нүөмэргэ эһиги купоҥҥа толорон бараҥҥыт бу уурунаҕа угаҕыт. Дьэ онтон дьэ кыайыылаахтары эфир устата быһаарыахтара. Оттон биһи эфирбит курдук дьэ сандал саастан аахсыйабытын мантан дьэ кэпсиир буолуохпут. Бу бүгүҥҥэттэн биһиги саҕалыыбыт. Ол курдук бүгүҥҥэттэн биһиэхэ Сандал саас диэн рубрика саҕаланар. Маныаха биһиги эксперимент быһыытынан коллегаларбытын Гея Буртахованы уонна Сардана Сивцеваны ыҥырдыбыт. Онон бүгүн кинилэр биһиги кытары бу бүгүҥҥү биэрэбитин тэҥҥэ ыытыһыахтара. Онон коллегаларбыт хайы үйэттэн бу бэлэм олороллор. Ону кытарыттан кинилэр бастакы ыалдьыттарынан Республика Ил Дархана Егор Борисов уонна Егор Афанасьевич эмиэ билигин бу студиятыгар хайы үйэ кэллэ. Онон билигин эфирдэргэ бэлэмнэр. Онон бу кэпсэтиини эһигини барыгытын сэҥээрэргитигэр ыҥырабыт. Бу манна коллегаларбыт эрдэ эппиттэринэн үлэ-хамнас туһунан буолбатах. Бу манна оттон саас туһунан, иэйии туһунан оттон биллэн турар кэрэ аҥардар бааһынтара чугаһаата дии. Сөп, оттон салгытын тылы биһиэхэ коллегаларбытыгар Пелагеяҕа уонна Сарданаҕа биэриэҕин бу кэпсэтиини сэргээн, көрүҥ, истиҥ диэн. Саха телевизорыгар биһигинниин бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүбүтүн барыгытын ыҥырабыт. Сааскы маҥнайгы кэтэһиилээх аан дойду дьахталларын күнэ дьэ тиийэн кэллэ. Чахчы даҕаны саас киһи сүргэтэ көтөҕүллэр, туох барыта тыллар, уһуктар, сырдыыр кэмэ. Бу аан дойду дьахталларын күнүнэн күн күбэй ийэлэри, эйэҕэс эбэлэри уонна кыталык кыргыттары ис дууһабытыттан эҕэрдэлиэхпит этэ. Уонна биллэн турар, үчүгэй доруобуйаны, оҕо үлэҕитигэр, олоххутугар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оттон уонна биллэн турар бу саас диэн аҥардас дьахталлар эрэ бырааһынньыктара буолбатах, дьон бары үөрэр-көтөр, уһун кыһын кэнниттэн Сандал сааска үктэннэхпит. Чахчы даҕаны кыргыттар дьэ биһиги бириэмэбит кэллэ. Ото күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биһиги бырааһынньыктааҕы биэриибитигэр биһиги Сахабыт сирин саамай бас-көс киһитэ, Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дархана биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыр. Онон дьэ Егор Афанасьевич үтүө киэһэннэн эйигин үөрэ-көтө көрсөбүт уонна дьэ ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр биһиги эйиэхэ истиҥник махтанабыт. Оттон бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибит үлэ-хамнас туһунан буолбакка, истиҥ кэпсэтиигэ эйигин ыҥырабыт. Махтал буолун. Онутан эһиги эҕэрдэҕитигэр холбоһон Саха сирин бары кыргыттарын, ийэлэрин, эбээлэрин, эдьиийдэрбитин, балыстарбытын, кэргэттэрбитин бу сандал саас кэлбитинэн иитиитик истинник өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Егор Афанасьевич, отто ханнык баара киһиэхэ саамай күндү киһитэ бастатан туран ийэтэ буоллаҕа дии. Этэллэр эбээт, эн ийэҥ тыыннаан тухары бэйэҥ эмиэ оҕоҕун диэн. Холобур, эн ийэҕин төһө саныыгыный, ханнык түгэннэргэ ордук саныыгыный уонна бу санаатаххына, билигин толкуйдаатаххына бу ийэҕэр тапталгын, махталгын, истиҥ сыһыаҥҥын бэйэтин кэмигэр төһө биэрбиккиний? Мин ийэбин Прасковья Ильиничнаны бастакы аайы саныыбын. Тоҕотун билбэппин гынан баран, мин үлэбин-хамнаспын кытта куруутун сибээстээх буолар. Бу олох дьаһах хайдах баран иһэрэ, төһө ыарахана, чэпчэкитэ, бу олоҕу ким хайдах ылынара барыта хайдах эрэ санаам туолуннаҕына, санаам хайдах эрэ аһылыннаҕына Курутун ийэбэр мин хайыһабын, ону ийэбиттэн ыйытабын. Хайдах диэҕинэн этэйэн диэн. Ол гынан баран бу биһиги олохпутугар элбэх кэпсэтиилэр олох ыараханын туһунан, олох кыаттарбатын туһунан, санаа түһүүлээх кэпсэтиилэр иһин баар буолаллар. Дьэ ол оннук холобура санаа оноо суох буоларын курдук гына мин ийэм курутун дьэ олох диэн бу дьол Олох диэн кэрэ, ыарахаттар баар буолуохтара хаһан баҕарар, ханнык баҕарар олоххо онон олох туһунан үчүгэй эрэ санаа үчүгэй эрэ толкуйдаа диэн. Ол онон салайтарар буоламмын дьэ ити холобур олоххо баар ыарахаттары даҕаны, олоххо баар араас түгэннэри барытын ол нөҥүө сыаналыыбын. Ити ол гынан баран мин саныыбын бу үлэһит буоларбар икки киһи миэхэ итинник этэн тураллар. Бастакы учууталым Далан этэн турар, киһи хара буолуохун баара буоллаххына, өлөн-охтон биэриэххин баҕарбат буоллаххына, дьонун норуотун туһутун үлэлээтэххинэ итини ситиһиэн диэбит. Онтон ийэм буоллаҕына, холобура, итинник дьаһаннаххына, эмиэ өлөн-охтон биэриэн суоҕа диэбит. Киһи Ити буолуон кинилэр диэн. иккиэн эппит этиилэрэ миэхэ бу олохпот дьаһах буоллахан улахан улахан көмө буолаллар. Сөп оттон билигин буоллаҕына хас биирдии бырааһынньыккытын Хардаана уонна күндү көрөөччүлэр миигин кытарыттан сөбүлэһэр буолуохтааххыт хас биирдии бырааһынньыгы биһиги суолталыыр, өрө тутар буоллубут дии. Эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Эрдэттэн бэлэмнэнэбит, дьэ бэлэх бөҕөтө бэлэмниибит. Ото бу эмиэ олохпут тупсубута үчүгэйэ биллэр буоллаадьыбыт, үчүгэйгэ кубулуйбута биллэр буоллаадьы. Онтон эйтэ ыйытыахпытын баарабыт. Прасковья Петровнаҕа дьэ бу дьахталлар күннэригэр уонна уопсайынан дьэ тугу бэлэхтээччигиний? Оттон сүрүн бэлэхтиирим диэн эдэр эрдэхпиттэн хара бастакы билсиэхпититтэн сибэкки дьөргөтөн туттарарбын сөбүлүүбүн. Бастаан онтон студенна сылдьан гвоздика диэн сибэкки баар буолар этэ. Отон наһаа үчүгэй мин билин ахтабын ол гвоздиканы. Гвоздика сибэккини туттаран хеттуон хетте аллааха бастакы сибэккибин туотун наһаа долгуйан аны буоллаҕына хаам интэриэһинэй диэн билсээн дьоммун били кинини кытта ураты тутан билсэн билсэр условияны кэлин үөскэтиммэккэбин эҕэрдэлиир буоллахпына хоһугар олорор кыргыттарым барыларын тэҥҥэ эҕэрдэлээн Таарыччы диэн. таарыччы ол оннук түгэн баар буолар этэ ол оннук оннук таһдьаммын все-таки Прасковья Петровна иннин ылан турам диэххэ наада. Оннуттан ол кэнниттэн ол үгэс хаалбыта. Бу сибэкки дьөргөтө Мин сөбүлүүр бу именно кулун тутар ыйга дьахтар күнүгэр сөбүлүүр сибэкким тюльпан. Практически сүрүннэн, конечно, бу роза сибэкки буолар. Онтон дьэ ол туох туохтааҕый состоронньулааҕый диэн ыйытар буоллаххына, Ол түгэн түгэниттэн көрөн. Олор успейдаабаппын даҕаны буолар буолааччы. Ол гынан баран төһө каларынтан кыра да буоллар өйдөбүнньүк буолар. Этэргэ дылы дьахтар шалиттан шарпиттан баайы били платоктар баар буолаллар. Таһаалаан борустой хоҕус буолар. Прасковья Петровна кырадаан үйэр. Хаам өтө киһиэхэ болҕомто буоллаҕа дии. Оттон WhatsApp-ка биир кэмҥэ эн хаартыскан дьэ киэҥник тарҕаммыта дии. Мин онно көрөн баран эмиэ наһаа сэргээбитим. Эн буоллаҕына мас мааһынтан тахсан иһэҕин икки килиэптээххин, икки бухаанка килиэптээххин. Ону була дьоннор дьэ араас комментарий диэн баар дии. Суруйаллар да суруйаллар. Ону хорохтор астыммыттар. Ол бу биһи киһибит эбит диэн да. Онто хорохтор бу ама бэйэтэ бу маҕаһыыҥҥа сылдьара буолуо дуо диэн эмиэ этиилэр бааллар этэ. Онто бу бэлэх атыларгын ити мен өйдөнө толкуйдуохха наада өй үлэтэ барар буолла анаан минэн да. Уна бэйэҥ ылаҕын Бэйэҥ бараҕын ду маҕаһыыҥҥа. Мен туох өтө уратыла дьайын ол нэдээпин болан баран кыалка бар буолата күннээҕи туора түгэн бар буолан маҕаһыыҥҥа ини дьабын Утарбаппын даҕаны, дьиэ кэргэммэр утарбаттар даҕаны, хотя хэрэтээччилэр бу кыһан ол бэйэтин көрүммэт диэхтэрэ диэн ону хайдах бу дьиэ кэргэнигэр килиибин аһын булуммат киһи курдук көстүөхпүт диэн хэрэтээччилэр дьоннорум. Ол гынан баран бэйэм маҕаһыыҥҥа сылдьан маҕаһыыҥҥа эрэ ол баһаарга сылдьан бу дьон мустар сиригэр дьон санаатын билэ-көрө сылдьарбын сөбүлүүбүн. Атыласпат да буоллахпына, атылаһар да буоллахпына, эбэтэр туом этэн тэлис баар буоллаҕына бараммын быһаччы дьону кытта кэпсэттэххэ онтон ордук чахчыны киһи билбэт. Отонно ки. Дьиҥ олох диэбит Балыһа киир, ырыынакка киир, оҕаһыҥа киир, онно дьэ уочараттыы көрөҕүн, дьон тугу кэпсэтэрин истэҕин. Баран дьону кытта кэпсэтэбин. Эйигин көрдөхтөрүнэ хайдах буолаллар? Оттон эдэр өттө наар хаатыска хатыылар, сиэркилии хатыылар, оттон саастаах өттө сэргэһэ хатыыр, проблеманы баһаара хатыыр, проблеманы кэпсиир. Ол онтон ордук истиҥ кэпсэтии, истиҥ өйдөбүл, истиҥ маннык информация суох. Ону сылдьабын дьэ бука диэн баалааман, сылдьан сылдьыбытым даҕаны, сылдьыам даҕаны, аны итинник өйдөбүлүн миин ол оннук боруостойдук сылдьар диэн туора көрбөккө түһэ көрдөөбүн. Сeboттон дьахтар сүрүн аналата бары билэбит оҕо төрөтүү уонна ийэ буоллаайыбыт да урукку кэмнэргэ оттон өйдүүр буолуохтаахха дьахталлар уоннуу, уон иккилии, уон төртүү оҕолононнор оҕолорун көрө-көрө сылаас астааннар дьэ бу кэргэн үлэлээбэккэлэр эрэ кэргэттэрин кэтэһэн олороллор. Оттон маннык түгэҥҥэ дьиэ кэргэн туруга тупсуо дуо? Билигин инник эбитэ буоллар хайдах буолуо этэй? Туох диэхиныгын? Оттон мин биһи мин как раз дьиэ кэргэммэр оннук этэ. Ийэм аҕам өлүөр дылы биир да күн тэрилтэҕэ үлэлээбэтэ наар оҕолорум көрөн буолбута. Тем более хылаайа төрүүллэр төрүүлэр оҕолор анньыгынан оҕо көрөртөн атын туга дьарыга суох. Дьарыга суох дии. Онтон ол аҕабыт эрдэ өлбүтэ гынна кыһалҕаттан детсадка үлэҕэ киирэн онно үлэ сыстан дьиэ кэргэн көрөр-истэр кыһалҕаламмыта. Оттон мин санаабар билигин миниинньэ ырааһынай. Холобура, сорохтор этэллэр бу государство добуччу хаччы көрөн дьиэлэригэр олорор гына оҥоруохха уонна ол итиинэн дьарыктаннар диэн. Эбэтэр наоборот билиҥҥи дьахтарын хайдыылаах буолан бу дьиэҕэ хаалтаран олоруохпут да биһи оҕолорбутун детсадка ылын, ону биһи общество туһалаах дьыаланы оҥоруо этибит диэн эмиэ туруорсаллар. Онон мнение араастаах. Оттон мин санаабар билигин биһиги республикабытыгар даҕаны уонна бу Владимир Владимирович Путин эмиэ бэйэтин норуот тэнниэр этиитигэр эттэ бу все-таки биһиги кэлэр көлүнү иитиигэ уонна социальнай өттүнэн биһи элбэх оҕолоох ыалларбыт көмүскэллээх буолуохтаахтар диэн ол онно улахан болҕомто ууруллуута халҕаныа диэн эппитэ мин санаабар сөп. Биһи төһө кылларына ким өйө-санаата хайдах тиийэринэн дьарыктанара ордук. Холобура үс-түөрт оҕолоох ыаллар тоҕо оҕолоро бэйэлэрэ ордорунан, бириэмэ ордорунан оҕолорун детсадка үөрэммин үлэлиэхтэрэ үлэлээн буолла. Эбэтэр наоборот, элбэх оҕолоох ыаллар холобура оҕолорун кыайан барытын детсадка батарар баппулахтарына олохтоох былаас уонна бу дьиэ иһинэн сүбэ бэрээдэгинэн үлэлээн дуу эбэтэр аҥардас оҕолорун көрөн онно хаһаайын баар буолуо хаһаайыннарын өйөөн олорохторун эмиэ онно только государство өттүттэн сөптөөх өйөбүл баар буолуохтаах. Ол баар буоларын туһугар дьэ билигин ити мөхсөн үлэ-хамнас ыытылла турар. Егор Афанасьевич, оттон бу түөрт сылынан ол эбэтэр 2022 сылга республикабыт нэһилиэнньэтэ 1 миллион буолуохтаах диэн улахан сорук туруоруллан турар дии. Итини хайдах гынан ситиһиэххэ сөбүй? Бары үлэлээтэхпинэ ситиһиэхтээхпит. Көхтөөхтүк дии. Көхтөөхтүк эдэр дьоннор манна эмиэ билиҥҥи ыытыллар политиканы өйдүөхтэрин наада. Саамай сыалбыт сорукпут диэн төһө кылларынан оҕо төрөөһүнүн кыччаппа гына. Итиэннэ билигин оҕону элбэх оҕолонууну төһө кылларынан өйөөһүн. Ити өттүгэр биһиэхэ республика үлэ барар. Итиэннэ оттон дьон барытын тохтотуох наада. Дальнай Востоктан наһаа элбэх киһи материкка төттөрү барар, ол иһин ити дьону-сэргэни тохтотон иттэн арааһынай механизмнары оҥороллор, ол иһигэр дальневосточный гектар диэн эбэтэр атын хайысхалаах производстволары тэрийии боппуруостара. Онтон бүгүн биһиги Саха сиригэр тэрээһин өттүнэн ылар буллаха атын субъектыга тэннэтэххэ биһи наһаа үчүгэй көрдөрүүлээхпит. Киһи өлүүтэ икки төгүл кыра. Ол гынан баран уопсай түмүгэр син биир ити 2021 сыллаахха 100 сылбытыгар 1 мөлүйүөнү оҥорорбутугар ыарахаттар бааллар. Онон миграционнай политикабытын күүһүттэхпинэ ити сыыппара дьугаһыахпытын сөп. Билигин биһини көрөөччүлэр көрө олорор буолуохтаахтар чуолаан дьахталлар уонна Сардаана уонна Гея хайаан да бу ыйытыыны биэриҥ диэн онтон истэригэр токкуйдууллар. Ол курдук, аха. Холобур, дьахтар оҕолонно даҕаны оҕотун дьэ бу уһуйааҥҥа, оскуолаҕа биэрэрдэ түгэн. Дьэ бу уочарат буоллун хайдах киирэбин? Өссө төрүөн инниттэн уочарат быһалаах. Төрүөн инниттэн өссө уочарат барар. Ото бу проблема хаһан үс бырыһыан быһаарыллыаҕай? Бүгүн республика үрдүнэн үс саастарыттан үөһэ детсадынан хабыллан таах баар диэтэххэ оннук оҕолору условияны биһиги оҥорон бу детсадынан хабар условияны оҥорон турар. Ол гынан баран бу үстэриттэн хэттэлэри ылы саастаах оҕолору типовой детсадтарын хааччы билин хитэрилэр. Оттон билигин сорук турда бу төрүөхтэриттэн дьааһылаларынан хабыхха диэн иһи тускутугар, эдэр дьон туһугар. Онно метан билигин үлэ мин санаабар күүскэ барыаҕа. Владимир Владимирович итини төрүт государственнай политика быһыытынан туруорда. Онно түбэлтэтигэр биһиги республикабытыгар bunна эмиэ оскуолалары туппуппут курдук, детсадтары туппуппут курдук үлэ күүскэ барар былааннанан турар, барарга былааннанан турар. Ол эрээри билигин биһиги нэһилиэнньэлээх пууннарбыт бары эриэ-дэхси сайдаллар буолбатах. Холобура, Дьокуускай куорат наһаа күүскэ сайдар. Хевескэ былаас бүтүүтүн хаана Дьокуускай куорат бүгүҥҥү Дьокуускай куораттан икки төгүл кыра этэ. Ол, ол гынан баран бу Дьокуускай куораты самое главное биһиги бүгүн көрүөхтээхпит кинини хайдар куорат быһыытынан производстволаах, үлэлээх-хамнастаах буолуохтаах, сайдыылаах куорат буолуохтаах. Ол онно тиэрдиэхпитин наада. Ону пока биһи кыайа иликпит тоҕо диэтэххинэ Дьокуускай куоракка сүрүннээн наука, культура, ону таргалы туох үчүгэй республика үчүгэйдээх барытын онно бииргэ түмүллэн турар. Дьэ ол үчүгэйгэ ону эккирэтэн нэһилиэнньэ барыта хаһан кэлиэн баҕарар. Ону түбэлтэтигэр дьэ бу үлэтэ хамнаһа суох, туора дьарыга суох сылдьан наар детсадынан үлэһиэрбит эмиэ табыллыбат. Ол иһин Дьокуускай куораппытыгар ити кэлин сылларга производство тэрийэ сатыыбыт, чугаһынан агропояс баар буоларын ситиһэ сатыыбыт. Итинник хайысхалаах үлэ бардаҕына эрэ ити соруктар баһарылар кыахтаахтар. Ото билигин үйэ сайдан дьахтар эр киһиттэн олох хаалсыбат дии. Сорох боппуруостарга куоһарар да диэхпин баҕарабын. Били түргэн-тарҕан өйүнэн, тулуурунан, олоххо дьулуурунан, өйүнэн уонна этэргэ дылы бары идэлэри барытын баһылаата быһыылаах. Ол гынан баран боппуруос маннык баар. Бу үрдүкү былааска дьахтар ахсаана аҕыйах диэн. Эн итиннэ туох санаалааххыный? Ото хомойуох иһин бу биһиги кадровай политикабытыгар дьахтар ураты миэстэни ылыахтаах уонна киниэхэ ойуччу дуоһунастар көрүллүөхтээхтэр диэн биһиги политиканы пока тутуһа иликпит. Бүгүн кэм этэргэ дылы баар конкурстары, баар күрэхтэри кыайбыт ол былааска кыттыһар. Бииринэн ити хитирилээх былааска онтон депутаттар өттүлэригэр буоллаҕына арыычча чэпчэки. Онно депутат быһыынан депутакка кандидат быһыынан тураҥҥын чахчы үлэлээн-хамсаан диэн дакаастаатахына норуот итэҕэйдэҕинэ дьэ онно баладьа чэпчэкитик оҕустук депутатынан талалаллар. Биһи кыргыттарбыт, дьахталларбыт онтон хитэрилээх былааска манна балай да уустук. Онуттан ол да буоллар биһиги холобура правительствобытыгар дьахталлар суох буолбатахтар. Оны кинилэр олус ситиһиилээхтик үлэлииллэр дии саныыбын. Эһи билээт республика бу кэнники кэмнэргэ общественный өйү-санааны уһунарыахха диэн. Онно дьэ төһө кыалларынан общественность миэстэҕэ түөлбэлэринэн да буоллун, общественнай тэрилтэлэринэн, интэриэстэринэн да буоллун араас хайысха бартыгар баһылыыр-көһүлүүр өттүн наар дьахталлар ылаллар дии. Ити биир хаам улахан республикабыт олоҕо буолар. Онон хайдах да диэбиппитин биһи дьахтар аймаҕа суох республика хайдарга суох табыллыбаппыт табыллыбаппыт. Ото тини арай сайыннаран толкуйдаан көрдөххө дьэ эн кыргыттарыҥ биһи политикаҕа папа барыахпытын баҕарабыт диэтиннэр. Оччоҕуна эн хайдах ылыныаҥ этэй? Ото биһи дьиэ кэргэммитигэр икки кыыстаахпыт. Улахан кыыс экономист, кыра кыыс психолог. Ону бэйэлэрэ олохторун-дьаһахтарын төрүт бэйэлэрэ самостоятельно оҥостоох дьоннор. Тугу ыйытан дуу, тугу сөбүлэттэрэн дуу, маннык гынабыт, оннук гынабыт диэн боппуруоһу хаһан да турарбаттар. Бэйэлэрэ тугу толкуйдуулларын, тугу кыаналларын, уонна хайдах оҥороллорун бэйэлэрэ оҥостон толкуйдаан бараннар быһаарыналлар. Онон биһиэхэ итинник проблема суох. Онон олор баһасада түйэн туран баран кэлэн толкуйдаан бараннар политикаҕа барабыт тиийбит буолтарына бараллара тиийэлэр. Ону биһи бабар даҕаны харгыстыы да кыахпыт суох. Потому что биһи кинилэри итэҕэйэбит. Ол гынан барантан кинилэр билигин сүрүннээн оҕолорун иитиинэн дьарыктаналлар. Ой, Хардаана ыйыттыҥ дьэ, ровно билигин кэлэн ардар олох эр киһиттэн хаалсыбат буоллар диэн да. Тэҥҥэ олох биэдэрэлээх ууну буоллун, хуоппар киэһэ түтүн таксилыахтарын да сөп. Тугу бартын эр киһи атыырын бартын кыналлар диэн. Тоҕолобур кыыс диэн биһи өйдөбүт бүтүөр хадar маннык нарын, намчы, кэрэ өйдөбүлгэ хаалыахтаах буоллаа диэн. Кыыс оҕону хайдах иитиэхтээхпитий биһиги эпке эн санааҕар? Оны миигиттэн ыйытаар. Икки кыыстаах аҕаттан. Икки кыыстаахпыттан хайдах да гынаммын чүөнэрдик этиэхпин наада мин кыргыттарым итиилэригэр маннык быһаччы кыттыыны толорулан маннык гыныахха гыныахха диэн сатаан кыттыспатаҕым. Биримэм тиийбэт этэ. Кэргэним даҕаны ити чааһыгар эмиэ бэйэтэ ураты көрүүлээх. Кини Парасковья Петровна кыргыттары самостоятельность биэрэр биир ураты туохтаах Качестволаах. Качестволаах. Иннинэн кыргыттарбыт кыра дьахтартан самостоятельно үөскээбит курдуктар. Арай мин билиин өйдөөн көрдөхпүнэ. Холобура уоннатан бэйэлэрэ скромнай скромнай баалар итилилэрэ даҕаны уонна олохторор даҕаны. Тугунан холобурдуҥ диэтэххинэ биһи били мин халаяччы этим буолла дии правительство председателин холбооччунан үлэлээбитим. Аны оҕолорум иккиэн университеты бүтэрбиттэрэ. Ол гынан баран ким ким оҕолор буолалларын кинилэр университеты бүтэрээхтэрэ ким да билбэт этим. Билбэттэр. Билбэттэр. Оннук скромнайдык үөрэммиттэрэ. Инньэ гынан биһи оҕолорбутун эмиэ махталлаахпыт. Дьэ ол тойон хотун оҕолоро сылдьаллар диэн. Оннук буолаллар дии. Инньэ гынан итиннэ биһи оҕолорбутун махталлаахпыт. Итиэннэ билигин оҕолорун да иитиилэригэр бэйэлэрин семьяларыгар холобура чахчы ийэ быһыытынан оруолларын толоро сылдьаллар. Смотрите 1 апреля большой прямой эфир «Весна на НВК». Море призов и весеннего настроения. Будьте с нами! Егор Афанасьевич, ото аҕа быһытын эн төһө кытаанах этигини? Мен биир принциптаахпын. Оҕону итини итиигэ оҕону тапталынан иитиэххэ Мин оҕону таптаан, оҕону хайда эрэ үөрэтэн такайар да буоллахпына таптыы-таптыы үөрэтиэххэ наадатын Прасковья Петровналыын баҕар итиннэ хороор уосы тылы булбат буолуохпутун эмиэ кэмнэр бааллар этэ, потому что кини күннээҕи кыһалҕаны барытынан кини дьарыктанар, мин Сүгэргэ. Мин буоллаҕына кыгытабын, таптыыбын эрэ. Уонна дьэ үчүгэйдик үөрэнин диибин, үчүгэйдик идин диибин. Түмүк оҕолум онон бүппүтэ быһылаа. Үчүгэй дии. Оттон ол гынан баран син биир мин ол принциппэр хаалабын. Все-таки оҕону таптыахха наада. Төһөнөн оҕону таптыгын даҕаны оҕо эйиэхэ итэҕэйэр. Ото иккини ыллаҕына мөхпөккүн да. Оо. Токур иккини. Таптыыбын наоборот таптыыбын. Тоҕо маннык бу куһаҕан, бу маннык маннык иккинэн киһи үөрэнэр киһи улахан иһитиспэт, олоххо билбэт диэн таптаан оннук кэпсэттэхпинэ. Уонна этэллэр дьэ оҕону кытары эн улахан киһи курдук кэпсэтиэхтээххин диэн. Токкуйдаан көрдөхпүнэ эн Егор Афанасьевич иллэҥ уоҕа буолуо диэ. Наһаа эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьаҕын уонна бу дьиэҕэр хас чааска кэлэриҥ буолуой? Уонна бу оҕолоргун, иһиттэргин нэдиэлэҕэ хаста көрсөҕүн? Оттон оҕолорбун, сиэнэрбин көрсөрбөр бириэмэ булабын. Эбээтинэ сиэнэрим бэйэлэрэ аныыллар. Ыйыталлар нэдиэлэн туох былааннаахын, ханна кэлэҕин бараҕын, командировкаланаҕын. Мин сиэнэрим улаатахтара дии, улахан дьонум. Анньан уже былаанныыр иннини билэллэр. Анньан ыйыталлар оннотон биһиги сүбэлэһиэхпитин баҕарабыт, кэпсэтиэхпитин баҕарабыт, онон көссөр наада диэн дэттэ Ити көссүүлэр үрдээн баар биэрэллэр. Бииринэн төһөтөн наһаа уонна чаастата туолбатар итинник түгэннэргэ сиэннэрим хайдах дьон буолан иһэллэрин кэтээн көрөбүн. Биэс сиэммиттэн ол биир уол сиэннээхпин ол сиэни сиэммин орооһобун. Холоро булчут буолан баарабын, балыксыт буолан баарабын. Иннинэн булка иҥҥэ бардахпына иһин балыкка бардахпына дьаҕарааччыбын. Ата бэйэтэ даҕаны аҕатын кытта бултуур, алтыыр уже улахан киһи буолла, 16-лаах. Ити ити күтүөт кэлиитэ диэн кыргыттардаах дьоҥҥо эмиэ долгутуулаах түгэн буолла дии. Хайдах-хайдах күтүөт те киһи кэлэр уонна уопсайынан туора киһи дьиэ кэргэҥҥэ кэлиитэ эмиэ биир өттүнэн судургу буолбатах. Эн тус бэйэҥ бу күтүөттэргин хайдах ылыммыккыный, тута ылыммытыҥ дуу, эбэтэр искэр хайдах үлэ барбыта дуу били бэйэҥ? Мин испэр туох да үлэ барбатаҕа. Биһи Прасковья Петровна иккиэн кыргыттарбыт дьылҕаларын бэйэлэр талбыттарын өйөөбүппүт эрэ. Биир да боппуруоһу биэрбэтэхпит. Кыргыттарбыт эдэр хаастара кыргыттахпыттара. Утарбатаххыт. Төрүт утарсыбатахпыт. Дьылҕаны дьылҕа буолар. Быһааран билбиппит бу иһи дьылҕаат диэн. Дьылҕаатын бэйэ оҥостоот, ону сүдү толкуйдаан диэн. Онон бүппүтэ кэпсэтии. Ото күтүөттэрбит эмиэ боростуой дьоннор, боростуой сөбүлүүбүт. Уола оһо дьонноргуттан бэйэлэр уолаттар буолаллар. Иккиэн боростуойдар. Күтүөттэрбит иккиэн биирэ спортсмен, биирэ экономист. Этэҥҥэ олороллор. Этэҥҥэ олороллор. Хардаана оттон билигин дьэ үйэ балысханнык айынна дебит да ити интернет ситимэ. Инстаграм, WhatsApp диэҥэ бааргын да Барбын аха. Олор отто билигин ити баҕар оттон үйэбит айынна диэн үөрэрбит буолу ол гынан баран онтуката эмиэ хадары куһаҕаннардаах курдуга. Киһи тус олоҕун наһаа маныыллар. Эн бу туга аһаабыккын, тугу гыммыккын дьэ ырытыахтарын сөп. Ити этпитиҥ дьыбаарын комментарий диэн. Оттон ити биллэр киһини кыдьыктаҕына ханна да буол, тугу да гын, куруут этэргэ дылы харах далыгар сылдьар буоллаҕын дии. Итинтэн эн хайдах харыстанаҕыный? Это мин харыстанар диэн өйдөөбөппүн, потому что хайдах баарбынан сылдьабын. Олоҕум тухарыттан араас түгэннэргэ иһин киитинэн тахыы булуохпун сөп. Ол гынан баран олохпун хайдах баарынан олоробун. Оҥорон да көрөн кистии хаба даҕаны эбэтэр хайда эрэ уора көстө даҕаны оннук олорор хатаабаппын. Хайдах баарбынан. Ону ити информационнай системада тустарынан этиэтэн аһардыгыт. Ол киһини маныыллар, ити олох хайдыытын көстүүтэ. Ону уонна дьэ этэллэр бу ватсабынан элбэх хымыйаны хураҕа тарҕаталлар диэн. Эбэтэр ити социальнай сетьтэргэ политиканы олус буккуйаннар били оппоненнаһар дьоннор араастаан маны хуруйаллар диэн. Ити барыта баар буолуохтаах. Кулар мин саха сиригэр киһи санаатын этэ үөрэнэригэр наһаа улахан баҕалаахпын. Только ону киһи ханна баарар нэһилиэнньэ ханна баарар киһи таһымнаах буолар. Онон ол таһыма арааһынай буоллаҕына ол хуруйан таһаабытын арааһынай буолла дии. Онуттан биһиги чахчы республика дьоно-сэргэтэ түргэнник сайдыахпытын баара буолахпытына. Этэргэ дылы ити система информационнай системалар бары баар буолуохтаахтар. Этэллэр миэхэ хабан кэбиһиэххэ наада, итини Бобуохха наада. Бобуохха наада диэн ону мин эттэбин дьэ. Киһи эрэ буоларга итини утарыман, потому что киһи бэйэтин сайдыытынан итини хуон оҥоруо диэн. Мин мин мен чахчы оннук өйдөбүллээхпин. Көрөрөн эрэ аны 10-15 сылынан биһиги интернеппитин бэйэт суруйбуккутун көрөрөн эрэ чахчы даҕаны дьоллоох дьон суруктара бичиктэрэ буолуоҕа. Ол бириэмэ түргэнник тиийэх суохха наада эбит. Тиийиэххэ наада. Отон билигин оттон дьон норуот төһө билэһэргит буолуо биһигини кытары культураҕа наһаа чугаспатта дии. Биир да кэнсиэри көтүппэт Сахалар буоллулар. оһуоба Сахалар наһаа оһуоба. бүрүллэр. Оһохторун иннитигэр олордулар даҕаны олоҥхоһут, оҕус үөһэ олордулар даҕаны ыллаабытынан бараллар. Оттон бэйэҥ кигинэйэн ыллыыр ырыалааххын да. Мин массыыналадахпына Кигинэйэн кигинэйэн ыллыыр ырыалардаахпын баран бүгүн хатаан аны кигинэйэр кыам суох. Ханнык хайдах ырыалар сөбүлүүгүнүй? Оттон биһиги көлүөнэ хеттон сыладааҕы ыччат ити Аркадий Алексеев, Галина Шахурдина ин курдук ити Анастасия Варламова ин мелодиялар онно ылланар ырыаларга биһиттэн сүрүннээн сыстыбыт дьон буоллахпыт дии. Онньону биһиэхэ боростуойдук боростуойдук тобуллартан биһиэхэ дууһабытыгар олус үчүгэйдик кэрэтик киирэр тыллаах-өстөөх ырыалар баар этилэр. Ол дьэ ол оттон ханаабыт аһылыннаҕына массыынаҕа булгуладахпына киҥинэйэбин сиэннэрим күлэлэр да буоллар ылыналлар ылыналлар бу эһээбит иитэ аһылынна ханаата кэллээ диэн токуйдууллар. Отон мин биир бэйэм бу Егор Афанасьевич кытары эфиргэ тахханньан дэлби долгуйбутум һээп дьэ кэллэҕинэ хайдах олох хаҥабыттан батаматарым буолуо элбэх баата хатылаан бэлэмнэн да бэлэмнэн буоллум ата хатар маннык эйин кытта кэпсэтэ олорон хадара чэпчээн хааллым маннык олороммун һээп оттон эн бэйэҥ майгын хигилин хайдаай холобур үлэҕэр атыҥҥын дьиэҕэр атыҥҥын буолаа дии бэйэҕэр хөбүлүүр хаачыстыбаларыҥ уонна хөбүлээбэт баар буолуон сөп. Мин араарбаппын үчүгэй куһаҕан диэн ол дьиэбэр маннык хаачыстыбалаахпын үлэбэр маннык хаачыстыбалаахпын оннук миэхэ туохтан уратым муох хата баарбынан сылдьабын мин уратым чэ тугум дьон хороҕор бэлиэтэн бэлиэтэн көрөөччүлэр холобура мин хуолга айаннаан иһэммин хуоппары көрсөбүн уонна хуоппары көрсөхпүнэ бу рабочай киһи буолла ол гынан баран кэпсэтэр кэпсэтиим Хаҥарар хаҥам өйдөбүл бүт кулуорум кинини кытта хуопар быһында көстөбүн. Эбэтэр ходуһа таххан тарахтарыһы көрсөбүн. Онно тарахтарыс тохтоон туран көрөбүн, үлэтэ хамнаһыйтабын тарахтарыс курдук көсөтөбүн. Эбэтэр ханна өрүүҥэ тиийдэхпинэ тэрилтэ көрсөбүн. Аны тэрилтэ аһылааччытын кытта тэрилтэ аһылааччытын кытта кэпсэтэбин. Мин олорон кэлбит олохпор ити түгэннэр барыта бааллар. Мин рабочайдаабытым даҕаны, маастардаабытым даҕаны, биригэдьиирдээбитим даҕаны, тэрилтэ аһылааччытын, оройуон аһылааччытын үлэлээбитим иннинэн били ити оскуолам миэхэ дьону кытта хайдах тэҥинэн кэлэр өйдөбүллэринэн кэпсэтэргэ кыаҕы биэрэр. Уонна иккис уратым диэн мин холоро халайааччы быһыытынан дьонум мөҕөбүн. Мөхпөт буолбатахпын. Хороҕор даже күүскэ мөҕөрүм буолуо. Ол гынан баран хаһан даҕаны личный даҕааппын. Ол иһин киһи мин иннибэр обижаться гыммат. Өссө даҕаны кэпсэтэ олоруох курдукпут. Курдукпут. Даҕаны оттон бириэмэбит тиийэн кэллэ, биһиги оттон аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон дьэ Егор Афанасьевич өссө төгүл ыҥырыыбытын ылынан кэлэҥҥин биһиэхэ ыалдьытаабыккар ис сүрэхпититтэн махтанабыт, дьиэ кэргэҥҥэр дьоллоох-оргулаах олоҕу, бары үчүгэйи баҕарабыт. Уонна Махтал буоллун. итинник ити этиигэ мин маннык этиэм этэ. Эн эйин тулалыыр кэрэ аҥардарга Прасковья Петровнаҕа чуолаан биһиги эмиэ эҕэрдэбитин баһаалыста тиэрдээр дуо? Бу бастакы сааскы бырааһынньыкпытынан. Эйиэхэм улахан махтал, эҕэрдэ, үлэтэ хамнаскытыгар ситиһиилэри, наар кэрэни, наар үтүөнү, наар үчүгэй дьоҥҥо кэпсиир идэлээх дьоҥҥо тонон улаханнык астынабын. Мин ааппыттан сибэсини туттарабын көҕүлээн. Үчүгэйин, баһыыба. Ил Дархан илититтэн хибэкки тутар тугумаах үчүгэйэй. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука баргытын тиийэн кэлбит бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибит, биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт уонна бука бары чэгиэн, чөл туруктаах, дьоллоох, доруобай буолуоххайын. Уонна миһи эһиэхэ баҕарыахпыт этэ бу сандал саас курдук кэрэ олоҕу уонна эфиргэ көрсүөхпүт этэҥҥэ буолуҥ. Коллегаларбытыгар Пелагеяҕа уонна Сарданаҕа махтанабыт, онуттан эһиги көрөөччүлэрбит сэргээн истибит, көрбүт буолуохтааххыт. Ытыктабыллаах ыалдьыттар Егор Афанасьевич кэмиэттэн бүгүн киэһэ биһи биир библиотекадан чытабыкытыгар махтанабыт. Оттон өстө төгүл көрөөччүбүтүгэр үтүө киһинэн диэххэ саҥа холбоспут көрөөччүбүт эһиги үтүө киһинэн биэриини саха телевидениетигэр көрөҕүт. Оттон сарсын Саамай күүтүүлээх кэтэһиилээх бырааһынньыкпыт буолар. Үгүс кэрэҥ ардар кэтэһэ бырааһынньыктара дьоттон кэтэһэн-кэтэһэн дьэ хайыы-үйэ бырааһынньыккыт үүннэ. Оттон бүгүн күн устата дьон үгүс тэрилтэлэргэ күүстээх аҥардар кэрэҥ ардарын бары эҕэрдэлээбит буолуохтаахтар. Онон түгэнэ туһанан бары биһиги көрөөччүлэрбитин кэрэҥ ардара бүгүҥҥү хастыҥҥы буолаа турар Аан дойдутааҕы дьахталлар күнэ итиитик эҕэрдэлиибит. Өттө мин эмиэ түгэнинэн туһанаммын кэргэммин, оҕолорбун эҕэрдэлиэм этэ бу бырааһынньыгынан, ийэбин эҕэрдэлиэм этэ уонна бу коллегабын Аленаны баһыттык баар үчүгэйин диэбит. Аленаны эмиэ эҕэрдэлиибит. Оо, наһаа үчүгэй. Олохто көрдөрбөккөлөр. Үттүк истээһин бөҕөтө буолбутум онон да. Наһаа үчүгэй. Бу күн өттүн эһибэҕит эмиэ чугас дьоҥҥутугар, доҕотторгутугар эминик соһуччу бэлэхтэн оҥороҥҥуту үөрдүн диэн көрөөччүбүт эмиэ ырыа хастын хайы-үйэ кулум сарахсыс күммүт буолар. Буолар. Онуттан үтүгэйинэн туһанаммын мин бэйэм саамай таптыыр, ахтар-саныыр ийэбэр истиҥ эҕэрдэбин тиэрдиэм этэ. Онуттан бэйэм кыыспар, балтыларбар, эдьиийдэрбэр эмиэ истиҥ эҕэрдэбин эһиэхэ ыытабын, дьүөгэлэрбэр уонна билэн турар коллегаларбар. Оттон бүгүн кулун тутар сэттэ күнүгэр киэһэ бу бириэмэҕэ арааһа кулууптарга, оскуолаларга, оттон детсадтарга, оҕо уһуйааннарыгар сарсыарда буолан ааспыт буолуохтаах араас күрэхтэр, тэрээһиннэр ыытылла тураллар. Оттон күрэхтэргэ, конкурстарга кыттааччыларга ситиһиилэри эрэ баҕарабын. Отон дьэ иннибитигэр биһитини түөрт күннээх өрөбүл күннэр күтэллэр. Маныаха отон эһиги дьэ араас сирдэринэн сылдьан сынньанан, дуоһуйа сынньаныаххытын сөп. Кэрэҥ ардагытын кытары, доҕотторгутун кытары дьэ сынньаныҥ, айылҕаҕа тахсын диэн көрөөччүбүтүн кытары этибит. Ол курдук халлааммыт улам-улам күнтэн күн сылыйан иһэр. Ону тэҥэттэн хана да кэлиэххитин барыаххытын баҕарбат буоллаххытына, дьиэҕэ олорор буоллаххытына эһиги Сааскы кэм диэн романыттан саха энциклопедиятыгар тэҥнээх айымньыларыттан ааҕыҥ буолуом айымньыны ааҕыҥ эмиэ өссө биирдэ билигитин кэҥэттин хаҥатан эһиги бу маннык кинигэни ааҕаныҥ эмиэ киһи анатар Оннук э, оннук киһи кинигэ аахтаҕына олус диэн сынньанар. Оттон холобура тиэ электроннай түлүпүөҥҥэ эрэ буолбакка дьиҥнээх кинигэни бэйэтин тыыннаахтыы ылан ааҕар ааҕартан ордук туохта суох диэн этээччилэр. Онон эһиги көрөөччүбүт аҥардас ытык кэнсиэртэр эрэ кэлиин диэн буолбакка, бу маннык уу чуумпутук олороҥҥут дьиэҕитигэр итии үүттээх сиэһэ кинигэ ааҕаххытын сөптөн. Онон өрөбүл күннэргэ телевизоргититтэн эмиэ аһара диэн араатымаҥ, сүрдээх элбэх үчүгэй, үчүгэйи кэпсиир, көрдөрөр, иһитиннэрэр биэриилэр баар буолуохтара. Сөтөгүл ханатабыт биһиэхэ муус устар маҥнайгы күнүгэр Весна на НВК диэн акциябытыгар араас буолар күрэхтэр тустарынан эмиэ тахсар буолуох, онон көтүппэккэ болҕойон көрүҥ. Биһиги аахсыйабыт генераль спонсордарынан буолаллар. Орто дойду гостиница Блес маҕаһыын, Саха агропродукт кооператива, Алмаз Эргенбанк акционерное общество, Столичнай атыы-эргиэн киинэ, Азбука маҕаһыын, Саха спецтехника тыа хаһайыстыбатын техникатын компанията, Көмүлүөк сахалыы иһит-хомуос маҕаһыына уонна Индустрия спецодежда маҕаһыына. Отто бырайыакы партнердарынан Мотомир маҕаһыын, Лена Турфлот хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ, Трамп недвижимость хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ, Гарант диэн автомастерской, Красный чемодан диэн дьиэ кэргэн турагентствота, Бургер Хит ресторан уонна Династия диэн Швейцария чаһыларын салона буолаллар. Смотрите 1 апреля большой прямой эфир «Весна на НВК». Море призов и весеннего настроения. Будьте с нами! Будьте с нами диэн Онно бараммыттан биһигини биһигини бииргэ бииргэ буолун. болун диэн хахалар төстүбүтэ хатлаан этиэххэ, оттон биһиги проекпыт генеральный партнерынан, спонсорынан буолар. Саамай элбэх киһини көрсөр, үгүс үөрүүнү, ытаһыыны, сыллаһыыны бэлэхтиир Дьокуускай аэропорда. Дьокуускай аэропордуттан үгүс киһи охтулунан сыпылохта, онон бу улахан компания үгүс киһини көрсөр, атаарар тэрилтэ биһини кытары бу күн эмиэ бу акциябытын тэҥҥэ тэрийсиэҕэ. Оттон Дьокуускай куоракка эрэ буолбакка бүтүн республикаҕа өрөбүллэргэ, ордук өрөбүллэр күннэргэ ди бээтинсэттэн саҕалаан субуота өрөбүл күннэргэ үгүс тэрээһиннэр буолаллар. Онтон дьэ Дьокуускай куоратка килбэйэр киинигэр туох улахан тэрээһиннэр буолбуттар эбитий диир эбит буоллахха, кулун тутар бэһис күнүгэр республикаҕа норуот маастарын күнэ. Түгэнинэн туһанан эҕэрдэбитин итиэннэ өбүгэлэрбит иистэрин кэлэр кэнчээри ыччакка дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар сүдү үлэһит үлэлэригэр махтанабыт, өссө даҕаны элбэх ситиһиилэри баҕарабыт. Быйыл иккис сылын Дьокуускай куорат киин болуоссатыгар сахалыы таҥастаах дьон тахсан хаамта, кылыһахтаах оһуохай дьиэрэйдэ. Манна бэлиэтээн эттэххэ, былырыыҥҥытааҕар сахалыы таҥастаах дьон элбээбит. Оттон билигин бу каадырдарын эһиги экраҥҥытыгар көрөҕүт. Кырдьык бу маннык көрөргө олус үчүгэйди. Аха, онуттан өссө түгүл бэлиэтэн этэрэй буоллахха, бу маннаһа дьүбүдьөннөртөн бары бэҕэтэ бэлиэтэн көрбүт буолуохтааххыт. Олус элбэх киһи сахалыы таҥастаах таҥнан таҥ тахсаһа дьэрэбит. Холор манна саастаах эрэ өттө диир буоллаххана олохтааҕына сыыһаҕыт манна элбэх ыччат, эдэр дьон, оҕолор эмиэ бааллар. Ото кэлин кэмҥэ билигин та сахалыы таҥастаах дьон күннээҕи олоҕор эмиэ кэтэр буолла. Онон бу сүрдээх үчүгэй көстүүтүн биһи бэлиэтиэхпитин баҕарабыт. Киһи олох ыһыах кудукта буолбакка өртөн иһин маннык элеменнэри элеменнэри туһанар эмиэ туһаныахха сөп буолла күннээҕи таҥаска. Көрөргө олус Оттон дьэ шоу-бизнеспыт сонуннарыттан салгыы кэпсириэп буоллахха, ырыаһыт Галя Виноград саҥа клип бэлэмниһидьэр. Бу клибин кини Вьетнамҥа тиийэн уһулла. Ол курдук клиба У-У-У диэн Тоҕо У-У диэни? Он тугата бу мантен бу Галятта иттим этиэн тииппыккар хэп мине бастан өйдөбөтөхпүн тука мантен эбит. Умсугутта, уулларда, умулунна диэн дүнүгин кылгатан У-У-У диэбит эбит. Бу ырыа Галя Виноград тыла уонна мелодията Андрей Федоров тэтим аранжировката, Светлана Эверстова сибэкки стилистабыт уонна бу клибы уһубут Василий Борисов. Кадара Галина кена ари хаус атын Ураты хос буолааччылар. Онтон өссө бу туһунан салгы шоу-бизнес сонуннарыттан кэпсиир эбит буоллахха, өрүбү ааспыт өрөбүллэргэ Александр Дьячковскай ырыа саарын кэнсиэрэ бэрт үрдүк күүрэлээхтик, онуттан элбэх көрөөччүлээх буолан ааста. Оттон бэлиэтээн тахха саарыммыт кини икки күн устата кэнсиэртээтэ. Кини бастакы күнүн бастакы күнүгэр тылыбыт кэнсиэрин толору ийэтигэр анаабыта. Билигин бу кэнсиэртэн эһиги быһата дыны көрүҥ. Сепотон ити көрөн аһардыгыт ырыа саарын кэнсиэриттэн өсө төгүл тоһоҕолоон төрөйүп буллахха кини бастакытын түөрт чаастаҕытыдьи барыта толору бэйэтин төрөппүт ийэтигэр анаабыта сүрдээх үчүгэй концертин этиллэр сылдьыбыттар. Оттон кэтээн көрөөрүҥ биһиги каналбытыгар эмиэ тахсыаҕа. Онтон дьэ бары да сөбүлээн көрөр араха Comedy Women биэриини бары көрөр буолуохтааххыт. Федеральный каналга тахсар Comedy Women диэн биэриини көрөр буолуохтааххыт. Манна биһиги биир дойдулаахпыт, Нерюнгриттэн төрүттээх Надежда Ангарская бу Comedy Women састаабыгар баар. Надежда Ангарская бу күннэргэ эмиэ Дьокуускай куоракка бу бэйэтин биир дойдулаахтарыгар анаан эмиэ үтүө киэһэни бэлэхтээн ааста. Бу Ото бу киэһэ киниэхэ республика култууратын туйгуна үрдүк ааты туттардылар. Онон Надежда бэйэтин үөрүүтүн үллэстэн Инстаграм ситимигэр махтал тылларын суруйбутун оттон үгүс дьон көрбүт, аахпыт буолуохтааххыт. Дьэ курдук Надежда Ангарская кэнсиэргэ сылдьыбыттар үрдээх диэн сөбүлээбиттэр этэ. Кини чахчы даҕаны сүрдээх күүстээх куоластаах. Оттон биллэрин курдук кини бу КВН хамаандатыгар оонньоон киэҥник биллэр буолбута. Сорохтор билбэттэр эбит биһиги биирдэ буоларбытын өссө тоһоҕолоон тиэххэ кини Нерюнгри куоратыттан төрүттээх. Итини бу өрөбүллэргэ, ааспыт өрөбүллэргэ Туймаада вокальный ансамбль уолаттарын кэнсиэрэ буолан ааста «Будь со мной» диэн ааттаах үтүө киэһэ цирка ураайыгар ыытылынна. Бу күннэргэ бу кэнсиэр биһиэхэ анаабытыгар эмиэ тахсыаҕа. Ити курдук оттон Туймаада уолаттарын бары даҕаны билэр буолуохтаахпыт. Биһиги студияны сылдьарбыт саҕана кинилэр бабочкалаах уолаттар диэн бастаан биллибиттэрэ. Онтон дьэ кыдьык тоҕуһун сыллар ыччаттарын туһунан санатан аһарайып буоллахпытына, бары даҕаны билэр буолуохтааххыт Алексей Потапов ырыаларын, кини ырыаларын үгүс ыччат билигин даҕаны ыллыыр. Ото бу өрөбүллэргэ, ааспыт өрөбүллэргэ кини ситимнээх ситиһиилэр диэн эмиэ кэнсиэрин бар дьонугар бэлэхтээтэ. Дьити курдук бу ааспыт өрөбүллэргэ буолан ааспыт сонуннартан кылгастык билиһиннэрдибит. Оттон барыта биллэн турар барыта буолбатах, кылгастык быһа тардан. Онно оттон өссө төгүл санатыы этибит, хас сэрэдэ ахсын бу курдук сонуннар баар буолуохтара. Ото культура эйгэтигэр буолар түбэлтэлэр элбэхтэр, онон барыларын биһи сиһилии сирдэтэн иһиэхпит. Эһиги көрөөччүлэрбит эмиэ оттон бэйэҕит сонуннаах буоллахытына, культура эйгэтигэр буолар сонуннаргытын эһи биһиэхэ эмиэ ыытыҥ, биһиэхэ биэрибитигэр WhatsApp үлэлиир, ол курдук нүөмэрин санатыам этэ 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эмиэ WhatsApp-ынан ыытар буолаарыҥ, интэриэһинэй сонуннарын биһи биллэн турар эмиэ биэрибитигэр таһаарыахпыт. Онон бэйэҕит этиилэргитин эмиэ ыытаарыҥ. Билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн билигин оттон эрдэ көрөн аһарбыт буолуохтааххыт өссө төгүл санатабыт биһиэхэ үтүө киэһэнэн биэриигэ республика Ил Дархана Егор Борисов кэлэн ылдьытаата итиэнэ оттон сонуннары иһиттибит онтон билигин дьэ саҥа ырыаны истиэхпит. Маныаха да бүгүн биһиги студиятыгар ыалдьыттыы кэллилэр оттон Милена Борисова уонна Айтал Акаемов үтүө киэһэннэн Үтүө киэһэнэн. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан Милена оттон эмиэ эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ бары доруобуйаны баҕарабыт. Аленаны эмиэ бэйэм эҕэрдэлиибин. Наһаа бэкки курдук күн дьүбүбүн. Эн эмиэ наһаа тупсубуккун атай. Тон дьэ дьэ саҥа ырыаны билин сүрэхтээр олорбут эми бир көрөөччүбүт оттон республика үрдүнэн бу телевидениенэн тахса илик. Онон дьэ эһиэхэ миһин би долгутуулаах буолуохтаах. Долгутуулаах. Онуттан оҕом бүгүн бастакы эфирэ буолар сеп. Онуттан долгуйаммыт утуйбатыбыт таан диэн көрдө. Отон наһаа долгуйбута наһаа көстөр Айтал. Айтал ыллаабытыҥ ыраатта дии. Ханнык ырыалары ордук сөбүлээн ыллыгыный? Тохтоо бээ толкуйдуом диэтэ. Толкуйдуом диэтэ да. Ким ырыаларын сөбүлээн истэҕинэ Айтал? Киджа, өссө паншас. Ханы олорор. Саны олорор. Киджа, пансаж, инник хайысхалагалары хөбүлүүндэ. Аты мама ырыаларын сөбүлүүндэ. Ката диэбит. Долгуйдум дьахта бар. Харала иэхин истибет эбит. Айтыл кахас класс болду. Бастакы класс. Э, бу яһа оскола бардын. Дьэ хайдах авдио осколаға? Үчүгэй. Ханнык ханнык школаға берен ағаны? Айы кыһата. Тыы, тоҕо чугай наһаа чугай да? Элбэххэ үөрэнээччилэр. Аха, 31 да 32 эбит. Учуталың ата ким диэни? А? Учуталың ата? Антонина Алексеевна. Антонина Алексеевна ҕадлаан кэбисти. Айталина Алексеевна, Айталина Алексеевна. Э, Айталина Алексеевна ҕадлаан кэбисти. Эҕэрдэлиибин диэ. Талбытын, кэлэн кэлэн иһэр аан дойду кэрэҥ ардарын күннэн дии, эҕэрдэлиибин. Дьэ, Милена, эн оттон биһи билэбит, эн оҕолорго сүрдээх элбэх ырыаны анаабытыҥ, анаан суруйаҕын, өссө да оттон хуруйуоҥ турдаҕа дии. Аха, дьэ туохтан саҕалларый бу ырыалар ааттара, суолталара, хоһоонноро? Ырыа аата, ырыа аатын олох бу мэлдьи тэбинэ хэп ырыаны олох хатаан аттаабаппын сөп. Суруйабын чө бааты тылын ону тылтан чебэҕэ көрөҥүт ааттаан иһин диибин мэлдьи. Оны чө баатык ааттаабыт булааччылар. Онуттан били билиҥҥи кэмҥэ тылы мээнэ хуруйбат буола хатыыбын, олор редко хуруйабын. Оҕолор үксү хороҕор бэйэлэр хуруйаллар, хорох атын автордар тылларыгар суруйабын, ырыа бэлэм ааттаах булааччы диэбиккит. Ото били Милена биһиэхэ бу эн холускун диэн ыытыллар интерактивный күрэхпитин эмиэтин үгүс ырыаҕаттан ырыа автора буолар, оттон манна оҕолор түһүлдээн ыллаанда билигин дьэ буралар Теханнамит оскуолаҕа тиийдэххэ, уһуйааннарга тиийдэххэ маны оҕолор үчүгэй тыллыы ичэр буолаллар итирэлэрэ. Наһаа чэйдэ. Отон дьэ бу билигин сүрэхтээри сылдьар ырыабыт туһунан кэпсиир буоллахха. Аха. Бу ырыабытын буллаҕынан тыллар пансаж диэн наһаа музыкант уол табаарыспыт музыка оҥорон биэрбитэ. Онно буллаанан мелодията баар буоллаҕа дии, онно тылын хайдах ырыа оҥорорум эбитэ буоллаар игин диэн токуйдуу сылдьыбытым. Онтон бу ханаан баран оҕо мунтук ыллыан баҕарар ээ. Ону иккиэн дуэттыбыт да диэппэр аха диэппит та тылларын иккиэн олорон суруйбуппут. Үчүгэй баайдык музыкабытын холбуу-холбуу маннык былаана хайдаҕый, маннык былаана хайдаҕый диэбитчэй да. Аны хорох тылларын айтаал бэйэтэ токкуйдаспыта. Аны хоох ити тыла куһаҕан инди көннөрбүтэ хайаабыта гин сеп ону оҕом наһаа көмөлөспүтэ тирэ хорулларыгар тыллары хорулларыгар хорох тылларын бэйэтэ токкуйдаабыт буолан бэйэтэ түкүмээтик ылынан ыллаабыта. Миэхэ ырыа наада диэхтэнэн ылан ылла да хуруйан бараҕын дуу, эбэтэр туора маннык ураты турукка тиийиэххин наада дуу? Үрдэл бу буолбута ана эфиргэ кэлбиппитчэ. Аны Индира ыйытар, эн ырыаны хайдах хуруйаҕыный диирсэ оҕолорго ырыаны хайдах хуруйаанын диэбитэр оҕону олорон бар утары олордоҕуна киниттэн салгына кэлэр диэбитинсэ. Аты били хадара били киниги тыкасытахна примерно представляете представляю хуруйа буллаам дии аны Онон кин диэппин эн оҕолортон салгына кэлэр диэбитин батта дьидьилэр күлэллэс. Ото чахчанны холобура се. Утары кэсте олором нанна били кини хайдах буолан представляйдым. Жетер хайдах хыджары туга хыры инде курдук оноттон ол онну хыджарыгар тытымаш. Ол онну хыджарыгар олора маннык кини маннык булуктаах быһылаах олотар это примерно маннык булланы хайдагай. Хуруябын тары олоро олорго онна ыйтабын маннык булланы хайдагай уллатан көрөбүн иин үчүгэй биллер чаҕынан барар. Оннук булладьа холобура ырыа эмиэ киниэхэ маарынныр кини хилэрэр буолуохтаах. Аха. Мин бэйэм кинини хайдах көрөрбүнэн оннук суруйабын майгына таһатааммын. Онто хөбүлээтааны аллыр хөбүлээбэтэни аллаабат диэбит. Ото тиче оҕоҕо анаан сөп оҕо ырыалары. Онтон бэйэҥ дьэ хайдах ырыалары ыллыгыный, тугу тиэрдэ сатыыгыный. Холобура ити ырыа туһунан дьиҥинэн киирэн истэххэ ыйтыыдаҕына элбэх. Улахан дьон артыыстар хобу Иван син хобарен тылларга ылдыр дии. Итиннэ хобарен хоһоҥуттан таналлар да өтөр эмиэ хакастыр. Киниттэн эмиэ ураты халгын кэлэбит. Холор Ванска хорибут, холор именно Ванска энергия, Ванска хорибут ыралар бар киниэхэ биле будук токуйдаан биле образ токуйдаан, хадара ситуация токуйдаан сөрүбүппүтсе. Онтон атын артыстарга ха хадара бээлери майгына таһатаан диэххэ. Бээлери майгына таһатаан диэххэ, чө баатын обраһари хатан диэбит. Оччоҕуна эн ыллыр ырыаларыҥ эйиэхэ эмиэ маарынныллар. Мин ыллыыр ырыаларым миэхэ маарынныллар. Ити холобура таптал сибэккитин минерин буолбатах буоллаҕа дии. Сеп, онтукайбын онтукайбын астына-астынабын ыллыбын. Сааскы күн кэрэтэ диибин бэйэм ырыам буолбатах буолан сеп. Онтон бэйэм суруйбут ырыаларым бэйэбэр майгынныыллар. Аха, майгынныыллар. Ото хоһоонунан холобура этэллэр дьэ. Поэт хоһоонунан кини бэйэтин санаатын, көрүүтүн этэр. Бэйэҥ хоһоонноргор эмиэ улаата бэйэҥ баар буоллаан. Баар буоллаҕым дии. Ону дьон болҕойон истээриҥ эрэ ким Миленаны кини хайдах аналаах эбитий бириэхэтин баардаххытына ырыатын тылын болҕойон истэр буолаарын. Кыс тугура сыыһа суруйан ол кутталады. Дьэ, дьэ тоқтағалны жеттон бите ванстын лабытыргыты кини кими диэнтэн дьаһаҕалны дьэ. Историята бартан танаҕаанар буллаады. Ити ырыа хобар төннөр буллахата кини кими диэн хобар де Ванстын тэҥҥэ ылдыргытер эн урбуттуларым этэ. Дьэ Аты кини Ванскана. Халгына хантан кэбитэ тире халгына. Тире хада хурлуутун ме кепсээбитим мага дээсэ. Туохха оскуолаҕа олоробут, онно будук туохтар полициялар кэлбиттэрэ, полиция полиция формалаах киһини көрөмөн просто кэпсэтии буолбута кыргыттара кини ким булуой хантан кэлбитэ булуой тигдук кэситэн бараммыт просто онтон суруллубут ырыа атаак утук тиийигэ ылларбатаҕым хайаабатаҕым просто итинник тыллартан сиэттэриллэн суруллубут ырыа диэн. Таби дьахтар кэннэн ийэм уонна мин диэн сүрдээх үчүгэй уонна сабыс саҥа ырыаны билигин көрөөччү бахайахтара онон үүнээр турар бырааһынньыкка биһиги көрөөччүбүт эмиэ бэлэх буолуоҕа диэн биһиги эрэнэбит. Бу Билигин билигин эн оҕолору дьарыктыы сылдьаҕын. Дьарыктыы сылдьабын, оҕо дворыгар үллии хамна сылдьабыт. Бу кулун тутар 29 күнүгэр 29 күнүгэр ис сүрэхтэн бэлэх диэн оҕолорго ырыаларбынан төрдүс аудио альбому сүрэхтэнэр. Онно үллии хамна сылдьабыт. Күнтэн күн оҕолорбут саҥа ырыаларын били записьтаан иһэбит, таһааран иһэбит кыра-кыралаан радиоларга. Ону кинилэр эмиэ оҕолорум үчүгэй кэтэһэллэр, күүтэллэр. Бэйэбит да долгуйабыт, күүтэбит, күүспүтүн Тохпа сырабытын бартын билин ол альбому сүрэхтэниитигэр ууран турабыт. Кадырын хачай болу ди эн хоруйбут ырыаҕы, музыкаҕын оҕо ыллыыр, наһаа сөбүлүүр, наарлыыр болор төрөппүтэ сөбүлүүр, эйэх онона кэлэн эппиэтин этэллэрэ болу ди. Эппиэтин этэллэрэ болу. Аты сөбүлүүллэр мин ол онтон наһаасынамын. Били ити процесска хаамай сөбүлүүрүм ол мин ырыабын оҕолор ыллыыллар, онно ол оҕолор ыллыыллар мин истэрбин сөбүлүүбүнсэ. Уонна кинилэр холор бээлэр асынан ылаатахтарынан хата туох кэлэр. Дуоһуйуу кэлэр. Долгуйуу хадыр иэйии өссө өссө уруйуохпун баҕараҕын, өссө ыллыахпын баҕараҕын диэбит курдук. Хадыр итинник кэлэр. Аха, ол иһин оттон ырыаҥ элбээн, элбээн, элбээн истэҕэ дии. Өскөтүн сөбүлээбэттэр эбит уоллар ыллаабаттар эбит уоллар били хадыра онча сөбүлээбэттэр эбит ыллаабаттар эбит диэн бастакы альбом кэнниттэн ыраата тохтообутум эбитэ буолуо. Онтон билигин тэҥҥэ төрдүс альбом тоже бүтэрдибит, бүтэрэн эрэбит бүтэһик записьтар хааллылар. Онно эһиил буллаанан былааммытын булдук сырдатан эттэххэ, ис сүрэхтэн бэлэх эһиэ бэһис альбомун таһаарабыт. Олуннуттан бу эрдэ үлэлэспит оҕолорбун кытта барыларын мунньан тараан чөй баайтык тиҥэн эмиэ хаҥараларын оҥортооммут таһаарыахпытын баҕарабыт. Туба Айтал дьэ үрдээн утуктаабыт быһалаах кинер да түһэр киһи быһалаах. Онон дьэ Айтал биһи көрөстүбүтэритэ ырыаҕын бэлэхтииргэ көрдөһөҕө дьэ сүрэхтэниитэ буолар Айтал кинер төмилиэнэн бу саҥа ырыа сүрэхтэнэр киһини хадылыыбит. Барыта холбонон турар Барыта үлэлиир. Бүгүн көрөччү манан биһиги үтүө кэһинэн биэрибитин түмүктүүбүт. Хас сарадахсын биһигиннин бииргэ болун диибит. Уонна билигин эһиэхэ анаан ийэм уонна мин диэн сабыс саҥарыны үрэхтиибит. Өссө төгүл кэлэн иһэр бырааһынньыгынан. Көмүс күнүм бэлэҕэ эн мин ийэм Тэбэ сүрэҕим түһэ эйиэхэ. Тыыннаах.